Vivimos desde fuera. Muchas veces todo lo que llevamos por dentro no importa. ¿Y si nunca llego a ser feliz? ¿Y si por más que consigamos, lo único que vemos es la vida pasar? Siento como todo se inunda. Se inunda de incertidumbre. Siento como el hambre se apodera del hombre. Siento como el reloj se apodera de mi muñeca con su peso. Nacemos con alas, y a medida que crecemos, se rompen. Nacemos sin reglas, sin estigmas, sin razas, sin nimiedades que a día de hoy importan demasiado. Cuando lo único que deberíamos de ser es libertad. Siento cómo se consume este cigarro y cómo él me consume a mí. El cenicero se acumula de estrategias para dormir, de desilusiones, de tiempo. Mientras que la vida está llena de estrellas fugaces. La vida está llena de desastres, de vacíos que te persiguen hasta ninguna parte. Me imagino corriendo por las calles a toda velocidad, sintiendo que algo viene tras de mí. Miro hacia atrás, me asusto, sigo corriendo, y al final me doy cuenta de que soy yo misma. Lo irónico es que siento que estoy en el mismo punto de un laberinto que empecé cuando decidí terminar en el camino de vuelta. Pero ya no veo la luna brillar. Solo veo la luz de mi cuarto reflejada en la ventana. Solo escucho el sonido de estas teclas que ya no siguen el régimen estricto del olvido, sino que se niegan a no recordar. Se niegan a desvanecer las últimas caricias, el último lugar de la tierra donde sentí el calor de unas páginas en blanco que no se dejaron escribir. Deciden refrescar el último mal sabor de boca o la última carcajada más extravagante para perderse y dejar el ahora pasar. Quizás la historia más corta no es menos importante. No sabía que costara tanto dejar de mirar hacia atrás. Hay veces que tienes que dejar que el amor te vuele los sesos. Hay veces que tienes que perderte para dejar de alimentarse con recuerdos en exceso. Solo hay veces.